Ateş burada ne yapıyorsun? Konsültasyon. Konsültasyon mu? Hı. Sinir biyopsisi için zaten sana tamam dedim. Bir endokrinoloğa ihtiyacım var. Şirin Hoca ilgileniyor konsültasyonlarla bu hafta. Aradım. Kapalı telefonu. Bozuk herhalde. Benimki çalışıyor ama. Dosyayı göstermem gerekiyordu sana. Al bak. Tiroid fırtınası olduğunu düşünüyor olmalısın. Hormon paneli yaptın mı? Yaptım. TSH alt sınıra yakın. Bu ne böyle içeriden? Çıtır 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 sesler geliyor. Hı? Şömine mi yaktın? Hayır. CK düzeyi nasıl? CK yükseliyor. 275. Neden inkar ediyorsun onu anlamadım. Hayır yani bir insan şömine yaktığını neden inkar eder? Etmez normalde tek başınaysa. Niye inkar etsin canım? Yaktım şöminemi der. Değil mi? Ama tabii tek başına değilse belki inkar edebilir. Şey mi? Lodos. Neydi? Poyraz. Karayel. Neydi? Dilimin ucunda. CK düzeyi yeterince yüksek değil. Bronkodilatör kullandığı için de potasyum yüksek değil. Parfümü tazelemişsin. Hı? Bir iki fıstığa yapmışsın. Tiroid fırtınası değil Ateş, al. Saçları niye topladın? Şey mi? Tango. Tango mu çalışıyorsunuz? Önüne düşmesin diye. Evet tango yapıyoruz ve çok iyi dans ediyor. Adamdan hoşlanıyorum Ateş. Anlama yazmama gerek var mı? Sen benden hoşlanıyor musun? Ha? Yani çünkü Şirin Hoca ile 15 dakika önce konuştum. Telefonu açıktı. Ve senin hayattaki motivasyonun genelde benden kaçmak üzerinedir. Yani şimdi bakıyorum da her adımında benim fikrime ihtiyaç duyuyorsun. Ya bütün bunların bu akşamki randevumla bir ilgisi olabilir mi sence? Bu senin tangocuyla tanıştık ya kafede şunu fark ettim. Neyi fark ettin Ateş? Yani neyi fark etmiş olabilirsin söyler misin? Saçlarını tarama şeklinden ne kadar takıntılı biri olduğunu mu ya da sol gözünü kırpma hızından ana kuzusu biri olduğunu mu fark ettin? Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum, etkilenmedim. Bu gece bir insanın beni rahatsız etmek için iki sebebi olabilir. Ya çok iyi niyetli, fedakar ve benim için endişelenen biridir ya da kesinlikle beni kıskanıyordur. Veya şu da olabilir. Başkalarının mutluluklarını yerle bir etmek isteyen pisliğin tekidir. O da olabilir. Çıtırtılar azaldı. Bence bir odun daha at sen. İstiyorsan ben atayım. Ha? İyi geceler Ateş. Var mı odun?
Bir daha rahatsız edilmeyiz. Ben gideyim artık. Niye? Geç oldu. Saçımı tarama şeklimden takıntılı biri olduğum anlaşılıyor mu gerçekten? Konuştuklarımızı mı duydun? Affedersin yani lütfen yanlış anlama. Ateş'le bizim aramızdaki iletişim şekli böyle. Sakın ondan hoşlandım falan gibi bir şey gelmesin aklına. Seni suçlamıyorum. Sadece yani gitmesi için öyle söyledim. Bak, işimin kulağa çok havalı duyulmadığını biliyorum. Yani ama ben yine de işimi seviyorum çünkü bir hizmet veriyoruz. Ve birilerinin bu hizmetleri vermesi gerekiyor. Tamam, kabul. Yani hayatımın mesleği değil. Ama ben ömrümün geri kalanını dünyayı gezerek geçirmek istiyorum. Ve bunun için de birikim yapıyorum. Hepsi bu. Çok güzel. Ben de seyahat etmeyi severim. Onunla konuşurken kendini görmelisin. Sanki dünya durmuş da başka hiçbir şey olmuyormuş gibi. Yani sanki başka bir kadına dönüşüyorsun. Kendinden emin, kararlı. Bu söyleyeceğimi yanlış anlamanı istemiyorum. Ama işte ben öyle bir kadınla çıkmak istiyorum. Biz de zamanla aynı muhabbeti kurabiliriz. Belki. Ama bazı muhabbetleri kurmaya ömür yetmez. Hoşça kal. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.